Mersi, ou pe get linformasion lor MBC dan laktialite azordi. Apre Koup di Mond kickboxing an Turki, bann kickboxer morisien inn retourn dan pei azordi. Moris inn gagn de meday lor ek trwa lot meday laba. Rankont avek bannla dan enn ti moman. Côte d'Or International Racecourse and Entertainment Complex Limited inn gagn kontrol Champ de Mars pou fer lekours. Biro komiser elektoral pe refit bann propo lider lopozision lor fonksionnman komision elektoral. Sa linstitision la inn tir enn kominike azordi pou donn bann presizion ek pou disip, selon li, bann dout. Lansman nouvo aplikasion mobil MySEM par Labours de Moris ek osi enn nouvo sistem negosiasion otomatize. Ek dan lemond, pri karbiran ek gaz menaze pe kontign ogmante. Par exanp, dan Lenn, pri gaz inn ogmante yer. Madam, misie, bonswar. Nou koumans sa zournal la avek nou bann kickboxer ki inn rant Moris azordi. Dan Koup di Mond kickboxing dan Turki semenn dernie, Moris inn gagn de meday lor, de larzan ek enn bronz. Fabrice Bollock inn dominn so kategori ankor enn fwa avek so neviem meday lor dan Koup di Mond. Limem nimero 1 dan lemond. Nou finn al zwenn nou bann medaye dan laeropor azordi. Reportaz signe Ashley Sitana, Rishi Sirotton. Meday dor otour zot likou ek enn santiman devwar akonpli. Nou bann sanpion di mond an kickboxing inn benefisie enn akey salere a zot retour dan pei. Fabrice Bollock, nimero 1 mondial an kickboxing, inn sirpas li enn fwa de plis. Nou spesialis full contact inn gagn meday dor pou la neviem fwa. Donc ça fait toujours plaisir justement de retourner. Ce qui est important, c'est d'être constant, donc de continuer à bosser. Moi, dans le circuit depuis plus de 17 ans, 18 ans, et on a tout le temps visé l'or, on a tout le temps visé haut. On grandit dans cette philosophie, dans cette philosophie d'excellence où on vise le plus haut possible. Et on va changer maintenant. Donc ce sera l'or ou rien, comme d'habitude. Autre fait marquant, bann zenn ki'nn demark zot dan sa edision an Turki la. Adriano Dinali inn vinn avek enn meday an or, li osi dan so kategori. Bien kontan, gagn meday dor. C'était très dur, hein. Mo zoli selman. Bann paran konki avek performans so bann proteze, kouma Clive Carmagnol, medaye darzan. Li'nn fer fierte so bann paran pou sa gran premie o nivo mondial. Pou enn premie fwa, mo'nn bien fer. Ba, se zis enn lexperyans, nou al enn lexperyans, me inn bien pase. Malgre ki lor final, boxer la ti ase koya, ase for. Me pou enn premie fwa, ti bon. Mo bien fier de li, avek so bann lexersis, so performans. Depi laz 6 an, Clive fer kickboxing, me zordi, li'nn ranport so viktwar. Pou mwa, se enn glwar extraordiner. E se enn gran fierte. So bann sakrifis, seki li'nn fer, tousala, enn rezilta, se vwala. Me touzour disipline, se sa. Bien fier, fier de li. Enn nouvo bilan flater pou Moris, de meday dor, de arzan ek enn de bronz. Judex Jeannot, antrener nasional, anpleman satisfe. Je pense que le kickboxing a un bel avenir. Il y a beaucoup de jeux, d'événements qui nous attendent. Et nous, il nous faut être prêts. Faut pas, j'ai toujours dit ça, faut pas qu'on participe pour faire le nombre. Il faut participer pour prouver qu'on a les qualités, même si on est à Maurice, on est une petite île, mais on a de bons résultats, on côtoie l'élite mondiale sans complexe. Rienk enn ti moman de repi, bann soz seriez pou vit antame an vi de prosin sanpiona d'Afrik. Epi sa linformasion la, Côte d'Or International Racecourse and Entertainment Complex Limited inn gagn kontrol Champ de Mars pou organiz lekours. Se enn presizion depi enn kominike Minister Lozman ek Land Use Planning azordi. Avek lekonomi mondial post-Covid ki pe repran, bann mezir stratezik par bann prinsipal pei ki prodwir petrol ek osi lager an Ikrenn, pri karbiran e gaz pe kontign ogmante. Dan Lenn, pri gaz inn ogmante yer par 3 roupi 50 pou enn silenn 14 kilo. Se deziem ogmantasion sa mwa la. Antretan, dan Lerop, pri lesans ek diesel inn konn pli gran ogmantasion dan listwar sa bann dernie mwa la. Mem sitiasion dan Lafrans, Le point avek Madvi Jagannath ek Ritesh Siratan. Linvazion Likrenn pe kontigne boulvers marse lenerzi ki bien tirbilan. Pa pli tar ki yer dan Lenn, gaz menaze ki pa sibvansione finn ogmante par 3 roupi 50. Silind 14,2 kilo dan New Delhi, li pe kout asterla 1003 roupi indien. Sa pri la, li varye dan bann diferan leta indien. Sa ogmantasion la, li pe vinn dan enn kontex kot bann pri internasional bien eleve akoz petrol brit. Nou trouve se dernie tan, le prix du brut au niveau international, li plito range bound, kouma nou dir. Range bound, setadir li ant 105 e 111 dolar. La hausse du pétrole, li lie osi, d'une certaine façon, avec la hausse des prix alimentaires, par le fait que les coûts de distribution pe ogmante. Donk, dan bann pei an Erop e Etazini, zot mem zot bann kou, zot bann pri pe ogmante, e zot bizin repas sa a zot bann konsomater, ke se swa konsomater intern ou extern, setadir, kouma nou, Moris, nou inporte. Deza, pri karbiran dan Rwayom Ini finn atenn bann rekor sa lane la, li depas 90 roupi morisien le lit. Mem senario dan Lafrans, kot bann sofer pe soufer de ogmantasion pri bann karbiran. An Erop, ou kone, le pri karbiran, preske au jour le jour, li sanze. Setadir ke nou, nou ena enn serten mekanism, setadir ki si pri la monte o nivo internasional, nou, nou ena enn plafon 10 poursan. Pri de karbiran, avek le kontribision ki ena, li sibvansionn lafarinn, le ri, le gaz menaze. Ena sa bann cross subsidization ki zwe la. Donk, se tou pou dir ke nou mekanism, li pa parey kouma an Erop, parski nou, nou ena enn mekanism konpansatwar. Linpak sa fenomenn mondial la, li sertennman ena bann reperkision bien pli konsiderab lor bann tipti lekonomi kouma pou nou pei. Linpak li pli gran parski nou inportater. Nou inport le petrol, nou inport 75, ena pe dir 80 poursan prodwi de konsomasion alimanter, e sirtou ki nou bizin pey an dolar. Alor, nou bizin get bien levolision di to de sanz, sirtou roupi e dolar. An mem tan, nou inporte, nou lwin. Donk, le kou di transpor, di fret, de lasirans. An mem tan, bizin dir, ena dot fakter mem ki dan bann pei deor, exteryer, zot mem zot ena linflasion. Sa mwa la, bann diplomat Linion Eropeenn pe viz pou fer enn lapros pou eliminn progresivman petrol ris, seki pe menas ankor plis bann nouvo pertirbasion lor bann marse. Minis Alan Ganoo inn reponn a bann kestion lider lopozision. Minis Transpor dir ki gouvernman pena kontrol lor pri internasional. Alan Ganoo inn osi dir ki malgre sa ogmantasion, pri lesans ek dizel zot pli ba ki bann lezot pei kouma La Réunion, Lafrik di Sid ek Singapour. Anou ekout li. Le lider de lopozision pe fer bann prose dintansion malsin, inzis e inexak o minis di Finans e o gouvernman. Ki sa gouvernman ki kontan mont pri, apre dan 3, 4 semenn bese? Se enn ze ki sertennman le gouvernman pa pou pret li. Me nou tou kone kifer lesans pe ogmante. Azordi, le baril inn ariv preske 110 dolar. E sak bato ki pe amenn lesans dan nou pei, ki pe amenn bann prodwi petrolie, nou pe perdi par apepre 300, 350 milion roupi. Parski le kontra ki nou ti ena, nou ti tom dakor pou pey le pri de prodwi petrolie a enn pri. Mintnan, azordi, nou kone avek la hausse du prix sur le marché mondial, li pe vedir enn lapert pou le gouvernman. Me selman, nou kone ki gouvernman osi, azordi, malgre tou sa bann difikilte la, e kouma ou devret kone osi, se vre ki nou met bann levi lor le pri lesans kan li vini. E sa bann levi la, nou pran, nou itiliz li pou le bien-être de la population. Mo'nn deza dir sa, le subsidy lor rice, flour, diri, lafarinn ek lor gaz menaze, sa sibsid la permet nou pou nou vann nou diri, nou lafarinn ek nou gaz menaze, nou bonbonn gaz o pri ki nou pe vande. Par exanp, mo bizin donn enn lexanp, le diesel, kan nou konpar li avek seki pe pase dan bann lezot pei. Nou, nou ogmant diesel a 54 roupi 55. Réunion, diesel pe vann 70 roupi 74. Seychelles, 79 roupi 01. Sidafrik, 64 roupi 19. Singapour, 90 roupi 16. Mayotte, 70 roupi 93, e nou, li 54 roupi 55. Donk, kan nou fer enn tablo konparatif, le diesel ankor mwin ser. Mo'nn donn ou lexanp sink pei. Mo'nn konpar ki pri diesel pe vande dan sink pei e nou'nn trouve ki mem avek le 54, 55 roupi, 55, 54 roupi, pardon, nou ankor boukou mwin ser ki sa sink pei mo fek mansionn ou la. Mem o nivo lesans, ou kone konbien enn lit lesans La Réunion? 80 roupi 58. Ou kone konbien li ete dan Singapour? 96 roupi 07. Donk, nou, linn ariv 74 roupi. Me biensir, nou tou tris, nou tou sagrin ki lezotorite inn oblize ogmant sa pri prodwi petrolie la, parski li pa sou nou kontrol. Mo redir ou, gouvernman napa kontrol le kou di marse internasional. Me mo ti anvi fer bann Morisien konpran azordi ki, akoz sa lager, akoz sa bann ostilite ki pe destabiliz lemond, nou tou pe pey lepo kase. Nou, peti il Moris, lwin de Larisi e de Likrenn. Me nou kone azordi sa, akoz sa lager la, get ki bann reperkision o nivo internasional, parey kouma o nivo manze, o nivo alimantasion. Nou kone azordi kifer bann pri pe ogmante, me pou bann prodwi petrolie osi parey, se bann rezon sur lekel le gouvernman napena okenn kontrol, malerezman. Biro komiser elektoral pe refit bann propo ki, selon li, malveyan, grav, infonde ek inexak par lider lopozision Xavier-Luc Duval. Se bann propo ki li finn tenir pandan enn konferans de pres mardi dernie lor plizier size ki lie a fonksionnman komision elektoral. Biro komiser elektoral inn tir enn kominike azordi, li dir ki li inportan pou li fourni bann presizion ek insi disip bann dout ek defann lintegrite sa linstitision la ek osi bann fonksioner ki o servis demokrasi. Bann explikasion Claudette Geoffroy Gadevadou. Biro komiser elektoral rapel dabor ki se lalwa Representation of the People Act ki gouvern teni de zeleksion, lanrezistreman bann elekter ek drwa de vot. Sa lalwa la, li dat de 1958. Tou sanzman lezislatif ou konstitisionel de sa lalwa la, li inikman du resor de Lasanble Nasional. Antretan, sa linstitision la, selon le kominike, li tenir a azir dan la limit strik de sa lalwa la. An se ki konsern nonb etranze sitwayin Commonwealth ki vote dan Moris, biro komiser elektoral pe refit bann propo inexak ek fo de Xavier-Luc Duval. Lider lopozision, selon sa kominike la, baz li lor bann ondi ek bann mit irbin pou pretann ki enn nonb inportan ouvriye etranze finn vote pandan bann dernie eleksion zeneral ek zot finn fos le ve de lelektora morisien. Se zis bann alegasion malveyan, selon le kominike, ki dir ki an mwayenn enn milie de sa bann sitwayin konserne la, zot anrezistre lor rezis elektoral sak lane. Sa linstitision la soulign osi ki pena okenn petision elektoral dan Lakour Siprem ki finn evok sa motif la pou demann enn rekontaz bann vot oubien invalid enn eleksion. Ek paralelman, pena okenn prev ki finn amene pou dir ki bann dimoun ki pa finn anrezistre lor rezis elektoral finn vote pandan skritin 2019. Biro komiser elektoral denons osi bann propo Xavier-Luc Duval a lankont bann fonksioner ki mobilize pou anrezistreman bann elekter, bann propo ki, selon le kominike, karikatir ek denigr travay bann milie de bann fonksioner. Ek finalman, konsernan stokaz bann done rezis elektoral, biro komiser elektoral dir ki lider lopozision finn fer bann propo grav ek inexak lor sa size la, ek li rapel ki selman bann fonksioner de sa biro la abilite a aktializ rezis elektoral apre lexersis port-a-port ek inskripsion bann elekter dan bann sant danrezistreman. Li azoute ek li dir ki bann server ki abrit labaz de done bann elekter trouv fizikman dan biro komiser elektoral e nilpar ayer. Kominike la presize ki pena okenn lozisiel ki apel Social Media Analytics Cloud ki finn akerir oubien itilize par lakomision. Biro komiser elektoral terminn so kominike an apelan lezom politik a respekte travay ki bann milie de fonksioner fer ek pa bizin insilte zot atraver bann propo dan sel bi angranz enn kapital politik. Sa bann insiniasion la ki malveyan ek infonde kapav port atint de manier iremediab a lintegrite ek a lakonfians ki plase dan biro komiser elektoral, ki enn mayon esansiel dan nou prosesis demokratik, rapel sa kominike la. Mo retrouv ou apre sa reklam la. Labours de Moris inn lans ofisielman so nouvo sistem negosiasion otomatize ek osi so nouvo program portab MySEM yer dan Port Louis. Sa de nouvote la form parti dan enn proze pou refer infrastriktir teknolozi dan Stock Exchange of Mauritius. Zot pou permet ogmant vizibilite marse boursie morisien dan lemond ek osi pou atir plis investiser. Ou pou gagn plis detay 7h30 dan nou zournal an franse. Ek deor dan Likrenn, rezion Donbas inn detrir net par larme ris, selon prezidan ikrenien Volodymyr Zelensky. 12 dimoun inn mor dan Severodonetsk ek ziska prezan 232 zanfan inn mor depi koumansman sa lager la an fevriye. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, antisiklonn dan lesid Maskarin pe kontign mintenir enn divan modere lor nou rezion, bann niaz depi sides pe inflians letan lokal apartir demin gramatin. Previzion pou prosenn 24 er, ena inpe lapli pasazer ki'nn prevwar dan lasware ek dan lanwit lor mwatie lesid ek lor plato santral. Sinon, pou fer bo tan ayer. Demin gramatin, pou ena bann peryod niaze avek bann gro lapli pasazer dan lest, lesid ek lor bann oter. Dan lapremidi, letan pou mi kouver. Soley pou leve demin 6h33 ek li pou al dormi 17h39. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware e bon wikenn.